tua Charlie Kirk i kithahna tawh kisai le ei nuntakna kisaina teng gen ding hi hang. Tua khit ciangin ah dotnopna neih uh leh zong message tawh hong khak un la, kikup man om ding, kikup man lo om ding. Ahi zongin ah Charlie Kirk kithahna pen ei mi khempeuh zong thei ta, leitung bup in ah theih bek tham lo in ah ei mite in zong thei, a hang a thu a tel kim lo zong tam ahih manin ah, a masa in ah Charlie Kirk a kithah khit, a mi a deihtak a kikan laitak, TV te ah a man a kisuah laitak, a pate in a theih tak ciangin ah a pate in sam in ah amah thu dong pah hi. Bang hang hiam cih leh a man a muh bek un ah hih pen kei ta hi ci amau thei hi. Theih ciangin ah tua pa sam in ah, a tapa uh sam in ah, a sap tak ciangin ah, a deihtakin a thu a dot uh ciangin ah a tapa in a nu le a pa tungah keima khut mah hi, keimah hi mah ing, ci hong genkhia hi. Tua khit ciangin ah a pawlpi uh ah pastor khat sam in ah, tua pastor te i panpihna tawh thunei palikte khut tungah ap uh hi. Nang a nu ding, nang a pa dingin ah kingaihsun lecin, hih mithatpa i cih pen Tyler Robinson hi in ah, kum 20 a pha tung bek ahi ve, kum 22 maw, 23 maw bek khat ahi ve. Upa nai het lo, a pate tawh a omkhawm ding kim lai ahi ve. Ei ngeina bang le pate inn ah ki-om, i pate tawh ki-om. Zi neih matan pen i pate kiangah ki-om. Ei pate bang ci mai ni, nute bang in ah, i ta khat in ah tua bangin mi thahsak zen leh, mi that zen leh, taisim a sawl ding mi bangzah hiam tam? Ka le sai man la mi theih loh kal in ah na guk ta in ah na nek ding na dawn ding sum a pia lo ding kua teng om tam? Vaisah mahmah khat ahi ve. A pa in ah, a pa pen palik nasem ahi ve amah. Kum 20 val a sem ahi ve a pa. A pa in ah a sep pawlkhat, ei hi leng i sem ngam tam cih tua tawm gen ning maw. In ah kei a pen kei bekin gen ding hi loin no lai nong hopihnate uh zong ken thuk ding. Lungdam ei Doctor Kham Pek, lungdam ei Sutpi Cing, Mang Khan Cing, lungdam ei online a nong et uh. Hong en khempeuh in ah, na live tek uah, na pawlpi group tek uah, na khua kipawlna group na hihna bangbang uah na share sawn ding, tua pen deihsak ing ei maw. Hih Tyler Robinson pen tu laitaka Charlie Kirk a thatpa, a pianna a nu le a pate in ah palikte tungah ap. Tua a ap khit teh a pa in ah bangteng sem hiam cih tawm gen ding ka hi ve. Manglai tawh news a enten pen thei ding hang, news pongman a en ding pen mi kihamsa. Kei bang ka hih leh US news, England news, Germany, Europe news, Aussie news, tuate pen nai sima ka khut tungah hong tung ahih cianga, live a hong tung ahih cianga, a veka kithei. Tua manin ah tuni gen ding pen mithatpa i pianna pa kammal pan le a gamtat zia, a tapa mi a thah khit ciangin ah, a tel khit ciangin ah bangteng sem hiam? Tua a sep teng i kikup khit teh nang le kei i tate in ah tua bangin a mi that leh i sem ngam diam? Khatna ah bang sem hiam cih leh i theihsa mah bangin ah a tapa thu sit hi. Thu a sit khit tak uh ciangin ah, kei hi mai ngei, kei mi thatpa, thau tawh mi kap lumpa hi ngei, mawhna nei lopi khat, ama tungah siatna khat zong a bawl lopi khat a thatpa hi ngei cih a pa in ah thu sit hi. A zom ah bang sem hiam cih leh a pastor te uh sam in ah a pastor pate uh huhna tawh palikte tungah tua Charlie Kirk mi thatpa keima uh i tapa hi ci-in ah a tapa uh ap hi. Nu a kici teng le pa a kici teng in ah tu laitakin ah i tate tua bangin om leh i ap ngam diam? Ka tapa uh mi that hi mai, ka tapa uh guta hi mai, ka tapa uh pen mi gilo hi mai, ci-in ah a gen ngam ding kua teng? Mi pen vaisah mahmah hi. A gum lo ding kua teng? Khatna, a pianna nu le pate in ah a tapa thuneite tungah ap uh hi. Nihna ah a thupit mahmah, FBI te in ah hih mi thatpa a thei kha ong puak, taden puak, thuthak ong zasak a om leh a man leh dollar 100,000 pia ding ci ei ve maw? Dollar 100,000 pia ding. A omna koi a om a, bangci man ding, kua hiam ci a thei kha a omte. Tua ahih ciangin a thei masa pen a pianna a nu le a pa hi ve. Ahi hang mi thatpa i a pa le a nu in ah tua dollar 100,000 pen FBI te in ah a piak ding pen amau letkhan lo hi. Amau zong a hau lua hi peuhmah lo ahi ve. Palik sungah nasem in ah a nungta thei ciang bek dollar 100,000 ngah ding, thuman a gen man a dollar 100,000 ngah ding hi napi in ah tua dollar 100,000 pen sang lo mawk ahi ve. Tua ciangin ah a thumna bang om lai hiam cih leh, a pianna a pa in ah palik a nasepna, amah i tavuan ci mai ni, tua sung panin ah a nasep khawl lian mawk ahi ve. Tua ciangah zong mah bang piang hiam cih leh, ken palik sem in ah migilote man dingin ah kum 20 val na sem hi napi in ah ka tapa ken pattah khial, pattah zo lo ka hih manin ah ci-in ah na sa mahmah hi ci. Ahi zongin ah a tapa pen ama ngaihsutna tawh mi thahna sungah kihel ahih manin ah a tapa hihna panin ah kizopna uh phiat hi ci. A lungsim a nat ding dan pen ngaihsun leng, a ngaihsut bek, a pua ding hi lo, a ngaihsut bek zong pen hamsa mahmah ding a, mi leitungah million tampi takin ah muhna ah mi thatpa i pa, midikpa, mi a ding siatna khat zong a bawl ngiat lo, a that lumpa bek tham le amah le a nungzui ci mai ni, amah a supporter ci mai ni, amah tha a pia leitung bup US ah tawm vet lo million bangzah pha ding, leitung bup ah million bangzah pha ding. Nuntakna khat sungah tua bang a om ngei lo, tu-in ah so cik a kiso zihziah. Tuate pen ei sung panah a piang khat i bawlna hangin ah leitung bup hizah in ah a linglawng zo hi mawk leh, na ta hi mawk leh, na van na gik ding dan, ka van na gik ding dan. Tua hi in ah a pianna a pa a nute in ah amau i ta hihna panin ah ko tavuan la nawn lo ding hi ung. Court ah a thukhennate, a sumbeite pan kipanin zong ko tavuan la nawn lo ding hi ung ci-in ah khawlsan hi. US omte, Canada omte, Malaysia, Singapore, Europe lam, Aussie, New Zealand lam omte, Kawlgam lam omte, India lam omte, i tate mi thahna sungah kihel in ah i imcip lai tam? Mi siatna bawl dinga kithawi in ah na tampi semkhial i im lai tam? I kipawlna min tawh mi that in ah i im lai tam? Kei a nu a pa deng bang ka sem tam cih pen ken zong ngaihsun zo lo kei. Ei tung lian a piang taktak hileh i ngaihsutna sangin ah a kilehbul a zong piang thei. Tu-in ah Lamka lamah ei mi le ei mi, ei pau le ei pau kithat. Kawlgam ah ei mi le ei mi, ei pau le ei pau nangawn kithat ta. Tampi kithat khin. Pawlkhat ten imcip ding ci-in ah sum tawh a kam hum sawm. Nang pianna na ta in mi that leh nang gen ngam ding maw? A ol het lo khat mah hi. Tua leh tun video en ni in ah, tua mi thatpa pen a masa penpen thukhen zum ah tuni kipuak in ah, tua pen a video tawm i en ding a, a paute zong tawm i en ding a maw, tua khit ciang kikum to ni maw. Tun hiah thukhen zum ah a paina maw. In ah, tam hong kei ni in ah, ken gen kik ning in ah. Pretrial protective order in favor of Erika Kirk. Is there any other business that we need to address today, counsel? Just for the court's information, we did file just recently, within the last few minutes, a notice of intent to seek the death penalty that was filed by Tua pen misipa Charlie Kirk i Sydney a zi in ah, a zi aita ngah ding Sydney pa, hih pen thukhente, tua ciang in ah hih pen tua mi thatpa maw. Hiah mi thatpa hi in ah, hiah Sydney pa in ah, Sydney tua mi thahpa i lam Sydney pa in ah bang ci hiam cih leh, tuni pan kipan in ah zum ah upadi nampi sagih, hiah mipa in ah sukphiatnate pen nampi sagih tawh zum ah kong khia uh hi. Tua ahih manin ah amau omna Utah pine ah tidan sihdan zong kipia thei ahih manin ah hih pen tidan sihdan ci mai ni, dong nong piak nang un ah, hiah ken lai kong khia hi ci a genna maw, court ah. Utah County Attorney Jeff Gray. So that should be in the court's file. Lastly, I would just indicate to the court and to, at this point, Mr. Robinson, that we are prepared to collect all of the discovery in this matter and get that turned over to the defense as soon as possible. Rule 16 requires us to provide what we have relied on in charging the information and bringing these charges within 5 days. One Tua nasepna sung mi thahna nga gelna khempeuh le a thahna dongah a kisam a tho a tha a om thei bangbang DNA pan khempeuh pen tampi tak kinga khin in ah, ni 5 sungin ah a vekin ah zum ah hong tun kim ding hi ung cih tua thukhente mai-ah a genna maw. Once it's requested, so that'll be prepared to disseminate to the defense as soon as possible. Thank you, Mr. Grander. Mr. Robinson, what I also want to do is you have the right to have the charges read that you stand charged of, and I wish to read those to you at this time. Thukhenpa in ah, tua ahih manin ah, tua ahih leh mi thatpa Robinson in ah, ama mawhna bangteng hiam cih pen a veka a zak kisam ahih manin ah, tua a zak dingin ah nong simkhia thei diam cih maw, thukhenpa in ah. Thank you. Mr. Robinson, for count 1, aggravated murder, a capital felony in violation of Utah Code annotated 76-5-202, in that Tua pen amau US gam pine khat le khat kibang lo ahih manin ah, pine pawlkhatte ah sihdan om lo in ah khantawn thong a mawhna tawh kituak a. Tun tua Utah upadi hong simkhiat article te tungtawnin ah khatna, amah pen mi that hihna tawh tua pen sihdan piak ding hi ci-in ah lai kong khia uh hi ci-a gensukna hi in ah, nam sagih gensuk maw. That on September 10th, 2025 in Utah County, the defendant Tua banga gen ciangin ah mawk gen lo in ah, bang ni-a, bang teng pianga, bang huna pianga cih pan kipan. Tua khit ciangin ah tua thau tawh kap laitakin ah zong a zi a ta amau tawh om in ah, a zi a ta mahmah le mi 3000 valte maitanga kikap ngiat, mi muhma a tuk ngiat hi mawk ahih cianga, a upadi pen nam khat bek hi lo in nam tampi kigawm in ah, ahih hang a puaina nam sagih bang hi in ah, tuate pen en nawn kei ni in ah. Bangtan sawt ding cih pen, tua pen a manlanga zong sawt thei banga ngiam cih leh Utah pen tapidaw tamna hi in ah, tapidaw i cih ciang Mormon te tam maw, Mormon i cih a tam penna ahi ve. Hi in ah, a thu dangte detail zaw in ah, a hun zui in ah, nitak tu bang hun ta, Aussie gam tu bang hun ta in ah tawm ta, hong khah ning in ah. Bang hong mukhia lai uh hiam cih leh tu laitakin ah, internet ah dark web kici om in ah, tua dark web sungah tua a gelnate uh, Charlie Kirk te in ah thu gen ding, tika tua thu gen ding ci a theih bek pan mua kipan tua dark group, internet group khat, mi kimu lo, tua sungah kikuppih mi pawlkhat om in ah, mi 20 val bang om ci. Tua pen tu mahmah a muhkhiat uh sawt nai lo, zani hiam khat bek a muhkhia pan, tua pen FBI ten a muhkhia ta hiam. Tua sungah kua teng kihel hiam cih pen a kan laitak uh. Tua khit ciangin ah sum le pai kua tengin ah thauh pan hiam. Tua khit ciangin ah a thau lakna ah, a thau bawlna ah kua teng kihel hiam. Tua khit ciangin ah hih pa pen a lawm ngaih pen pasal hi in ah, a lawm ngaih pasal tawh amau a omkhawm hi in ah, kum khat bang pha ding hi ta. Nupa bang a omkhawm a kiteng lo. Hi in ah tua pa zong kihel ahih ciang tua pa tu in ah man in ah thu sit. Hi in ah tua pa pen numei ah a kikhel ding a sum tawh zato a bawl laitak ahi ve. Pasal hi napi in ah numei a khel ding ahih ciang tua pen zato siavuanten at a nawi ding, tua ciang a pasal vante at khia, tua khit ciang a damdam a numei a suah nang a, a sunglam teng damdam a bawl zato pan a kibawl ahi ve. Tua pen tu laitak a leitung bupi buaipih Aussie khawng, US khawng, Europe khawng, numeite pasal suak, pasalte numei suak. Tua pen a suah theih nang a zato siam mahmah siavuante ki-atsak ahi ve. Tua sum pen tam bei lo mahmah ahi ve. Tua sum bei pen amau a bei lo in ah kumpi a a zat theih nang a, amau hiah tu laitak a gay, lesbian i cih kipawlnate hanciam mahmahna tua. Tua mah bang kumpi sum zang ahih ciang a, tua kumpi sum i cih pen kumpite in sum nei lo in ah nang le kei ten ah sum i piakte zang ahih ciang a, tapidawte in bang hang a kideih lo hiam cih leh, ko a khawn ka piak uh, kumpi sungah ka piakte uh, tuate zang in ah numeite pasal suah nang in ah zang kei un. Pasalte numei suak a a ki-at nang in ah zang kei un. Tua bang a sum a kizat ciang in ah dollar a teng a teng a bei hi. Tua ahih manin ah amau numei a suah nop leh amau sum tawh ki-at in ah, a bangci ding hiam, numei a suah nop leh, pasalte numei a suah nop leh amau sum tawh kibawl hen. Pasalte numei a suah nop leh amau sum tawh kibawl hen. Mipite in ah kumpi tungah sum i piak tua sumte zang kei hen. Cih pen tua Charlie te pawl, tapidaw tampi takte in ah tua pen kumpi tungah i deih loh pawlkhat ahi ve. Kei zong a deih lo pawl ka hi ve. Tua pen tua banga numei pasal a suak nuam, pasal numei a suak nuamte in ah hua mahmah ahi ve. Kei bang zumpi nih ah sem in ah, a nih ah pen numei le numei kiteng tam mahmah, pasal le pasal kiteng tam mahmah. Tuate pasal le pasal kitengte bang pen a khat pen numei ahih ciang numei a suah nang a, amau zato ah sum tampi bei a kibawl in ah, a tua sum pen amau a zang nuam lo in ah, ei kumpi tungah sum i piaksate zang nuam ahih ciang a i hehbel suak veve ahi ve. Tua pen gender change kici maw. Tua manin ah tapidaw piangthak i ci diam te a tamzaw i upna ah pen bang hiam cih leh, leitungah mi nam nih bek om a, numei le pasal bek hi ci ahi ve. Tua lei and lesbian te, sorry, lesbian te le gay i cihte pen amau upna nam khat bek hi lo, nam za bang om hi. Numei tawh la kiteng thei, pasal tawh la kiteng, a nih a zong kiteng thei, a thum a zong kiteng thei, a li a zong kiteng thei, amau thu hi cih tua pen upna pen hong khang mahmah in ah, amau pen amau upna en i thauhkhan kei leh hong that nuam hi mawk hi. Tua manin ah i makaite pen amau a that nuam hamtang uh ahi ve. Ei bek hi lo. Sandahpiah, inn hal ding, lo hal ding, zum hal ding, ci sandahpiah ziahziah. US bang en leuteh Black Lives Matter cih khong a upna uh tua hi ve. Tua pen tel lo in ah pawlkhatte neucik a pilna uh le thukanna uh kimuang pong mawk in ah, Mangkang gam khawng ang tun sawt nai khol lo napi in ah, a kimuang mahmah na kitam e. Tua manin ah tuate in ah khangnote hong zawh vanglak ciangin ah nak buaihuai mahmah hi. Hih lupkuan tawlpipi ahi a kong hihna pen khangnote vei ka hi ve. Amau pen a man le a man lo thei lo. Tua hih mithatpa pen a inn ah a om lai in ah hoih napi in tek ka tu a kah takteh a ngaihsutna kikhel hi. Kawlei a tun takteh a ngaihsutna hong kihel. Bang hang hiam cih leh Kawlei khempeuh ah tapidaw thu kigen kha lo, pilna thuthuk dong kigen lo. Tua Palestine support ding le gay, lesbian cih bekbek kigen ahih ciangin nu le pate in ah i siate mipil i suahsak ding. Tua ciang a gen ngam lo le a gen thei nai lo siate pen, sorry, tu hun ah i zat nang tawm mahmah hi. Khamtung ah i om leh, Kawlgam khamtung ah i om leh tuate kibuai lo. Mangkang gam ah i om leh i sang ah i naupangte hong ciah tak uh teh, siate a tamzaw in tua idea tuan ahi ve. Numei khangno, bangci ding hia, tan 4 ciangte nangawn tua idea tawh hong tuan mawk uh ahi ve. Na mahmah ahi ve. Lungdam ei, Australia lam zong tua lutuamte mahmah tam ci leng, Australia zong nak buai mahmah ta maw. Mangkangte tam za thamtham ahi zenzen hangin ah, Mangkangte tampi takin ah sangate, kumpi sang, Africa hi lo hang kumpi sang tampi taka sang siate, a diakdiak high school sang siate in ah liberal upna a kici a neih manin le kumpi sunga nasem a tamzaw in ah, lutuamte a panpih manin ah Aussie gam ah lutuamte pen khan citak a khang in ah, a khang ciang bek hi lo in ah, amau kipawlna khauh in ah, nunga khuapi teng bang ah sandah hong pia uh, Palestine support pen Sydney bang ah palikte na cih nang thei nawn lo, dim mai ciang ah ci ngam nawn lo. Sydney lei a minthang mahmah Sydney Harbour bang ah mi 50,000 bang, teng khat bang dim mai ciang ah, tua pen nainganzi tamate sung pan a, a tamzaw in tua bang tha na pia mawk uh ahih ciang ah, tapidaw lamte tak theih nang thu om nawn lo. UK zong tua bang a na buai khin, tua manin ah deihtak a tu-in ah Mikang lam piante pen damdam a hong song pan e. Lungdam ei. Lungdam ei, khangnote kipawlpih ding om leh live ah pongman in ah kal khat khat vei bang he thugen khop ding pen ut mahmah hi in ah, khangno na hi uh leh Malaysia om na hi uh zong, Kawlgam om na hi uh zong, US om na hi uh zong, Aussie om na hi uh zong, hong pongman in ah, nong contact uh leh mi muanhuai, mi kician hun a pia zo ding i om leh online panin ah thuthuk tampi tak kikum nuam hi manin ah message ah hong khak un la, na min, bang na sem, bang sang kah, tuate hong gen leu cin maw. YouTube ah i zat kei leh Facebook pen deihtak a kizang thei lo. Tua manin ah tuate nong hanciam ding uh thupi ei. Zom kik ni in ah. Hiah tua mi thatpa pen amah bek hi lo in ah, online sunga a kihopihte kua teng hiam cih pen tu-in ah damdam in ah kikan. FBI pa pen, FBI director pa pen, Senate, US Senate vuanzite i thudotna deihtak in ah kidong in ah, aman ah bang gen hiam cih leh, online a kipawlna pen tam lo mahmah, tuate a company kibang lo. US company ahi lo, Sen company, ya Dubai lam company, Russia te company cihte khawng pen amau etkhuan om lo ahih ciang a, tua sung pan a migilo tampi takte kipawl in ah, kiho in ah, tua tak a ding a sum a pia pen mihau tampi tak om in ah, tua sung pan hong piang hi ding hi cih pen amau a upmawh uh zong om. Tuate tua a muh khat uh pen bel ahih leh tua chat group sung panin ah a muh uh ah mi 20 val kihel hi. Tua pen tu laitak deihtak a kan khiat laitak uh maw. Tua ahih manin ah kua teng kihel hiam, sum le pai kua teng kihel hiam? Tuate Trump, Donald Trump nih vei a kaplup sawm pen tha a pia, tua khit ciangin ah sandah pia, khuapite mei tawh a hal, tua sum le pai tawh tha a pia Soros Foundation te zong tu laitakin ah court ah puak dingin ah deihtakin ah hanciam uh hi. Soros Foundation i cih pen a phungpi uh New York hi in ah, sum hau mahmah in ah, leitung mun tuamtuam ah sandah piahna ah amau sum pen a billion ah pia zel mawk hi. Ei Kawlgam nangawn ah tua sum hong piak uh pen bang hiam cih leh, lei, gay le lesbian te le Kawlgam a kisiatna nga a kipawlna teng sum tampi tak hong pia hi ve. Kawlgam huhna hong kiphiat ci-in ah tua bang a American Aid cih khawng, USAID i cih khawng pen a taktak a tuate a na sem ahi ve maw. Ei gam bek hi lo hiah Africa lam ah numei pasal a suak nuamte, pasal numei a suak nuamte a ki-at nangawn a US dollar a million a pia uh ahi ve. Tua ahih manin ah thu kan lopi in ah i theih neu cilik khat bek tawh thu i gen tak ciangin ah i mi thu kan lo pen 99% kihi mawk hen, tuate na um pahpah uh ahi. i kan nop le i theih nop le a thuk taka kan ding, tangzai taka kan ding. I gay le lesbian te upna bang, feminism te upna bang, conservative upna bang hiam? Conservative i cih tak ciangin ah pasal khat in ah zi nei ding a, numei in ah pasal nei ding hi. Pasal le pasal kiteng lo ding, numei le numei kiteng lo ding. Bang hang? Tua tawh ta piang thei lo. Ta kisam, tate in ah a khangluite ngen zel ding, tua bang a ta neih kung. Tua pen Pasian in ah hong bawl cil panin ah numei le pasal a hong bawl hi. I vekin ah numei le pasal om nawn lo in ah numei le numei kiteng in pasal le pasal kiteng om leng ta kinei nawn lo ding. Tua hi leh leitung pen ei a dingin ah lamet om nawn lo hi. Tua pen conservative upna ve. Tua man a leitung le vantung a bawl zong Pasian khat om a, tua Pasian in ah na khempeuh bawl a, tua in ah sia le pha hong theisak hi. Gilo le dikna hong theisak hi. Good and evil, right and wrong. A bulpi thumanna hong pai khin a, justice i cih pen a bulpi, a phungpi pen God is the source. The divine being is the source, cih ahi ve. Tua pen conservative upna i cih tua ahi ve. Conservative upna sungah a mengmeng bel tampi om ve ni na, Lai Siangtho leh dan kibang lo, Presbyterian ahi zong, Methodist ahi zong, Catholic ahi zong, Anglican ahi zong, Tuiphum ahi zong, Pentecostal ahi zong, tua teng khempeuh pen conservative upna a bulpi a kibang. Tua upna bang um hiam cih leh Pasian khat um uh a, Jesu pen Pasian Tapa ci um a, Jesu pen thokik hi ci um uh hi. Tua mah bangin ah gam khat a hoih nangin ah thuman kisam a, thukhun kisam a, tua mah bangin ah Pasian zong kisam hi. Tua hi kei leh communist gam suak ding, tua hi vet kei leh Muslim gam suak ding hi hang. Tua teng a deih lo teng pen conservative upna kici ahi. Lai Siangtho a nengneng, doctrine nengneng tawh i buai hangin a bulpi pen Lai Siangtho pen Pasian in ah mihingte a dingin ah lamlak ding a hong piak hi ci a a pom teng conservative kici maw. Tua a pom thei lo Pasian um lo mi tampi takte pen conservative hi lo in ah pawlkhat pen liberal kici, pawlkhat pen humanism kici, ahih kei leh secular belief kici. Tua khit ciangin ah a tam mahmah pen kua hiam cih leh Muslim te hi a, Muslim upna ahih leh Quran pen Pasian kammal hi ci-in um uh hi. Tua mah bangin ah Hadith pen Quran i tel nangin ah Hadith pen hilhcian bu hi ci-in ah um uh hi. Tua manin ah conservative a cih ciangin ah na tel kei a leh mawk pau lo ding. Biakinn ah kikhawm ahih kei leh Lai Siangtho bu i na neihna na sim leh, hiah leitung vantung ni le kha aksi a kimu thei lo tuipi lianpi tampi tak na khempeuh a kipat cil a piangsak khat om a, tua pen Pasian hi cih na up leh conservative upna nei ve. Lungdam ei, Singtawng. Ei, lutuamte vai pen sum hangin ah a upnate uh, a Quran-te uh translate kibawl in ah ei kam a zong a kibawl kha ding a lauhuai mahmah hi ve. Bang hang hiam cih leh hih upna pen aana zangin ah temkhiam a zat tak ciangin ah mi pen lauthawnna tawh hong kikhel in ah ei namneute pen hiam zang a mi a chengcheuh ngam vive hi ciang a lauhuai mahmah hi ve, beimang pah ding. Tua manin ah lutuamte upna i tel ding kisam. Lutuamte upna pen nampi tampi om hangin ah nampi nih om maw. Ai ang tua bel tuni i gawngsian hi lo in ah ei tawh i kilamdanna. Hi in ah tu in ah a banzom kik leng hih mi thatpa pen amah bek hi lo, amah kipawlpih kuate hiam, thapia kua teng hiam cih pen tu in ah kikan bek tham lo in ah amah i ngaihsutna, a nainganzi upna pen a nu le a pa tawh kilamdang mahmah in ah, a kilamdanna bang hiam cih leh tu America Democratic te sung panin ah amau nam nih hong kikhen ta. Pawlkhatte pen extreme in ah communism upna hong nei uh. ALC a cihte pawl tawh hong kikhop ta uh. Tua ciangin Democratic nidang a a pongmante a um hong om napi in tuate pen hong tawm ta. Tua extreme upna kici Democratic Party USA te i upna sungah a gamdang pan mi tampi tak la ding, me tampi tak ngah ding, US kumpi constitution khel ding, Supreme Court khel ding cih pan kipan Tua teng khempeuh pen amau hong ukcipsuk dingin ah biakna hong khak ding. Bang hang amau biakna deih lo ahih ciangin, biakna ka cih ciangin tapidaw biakna limlim deih lo. Lutuamte a pen lau ahih ciang khoih ngam lo ahi. Tapidaw a pen ahih leh khoih nuam mahmah bek tham lo in ah Biden hun sungin ah US ah RC te kibawlsiatna khawng a tangthu a tun na en leu cin maw? Lungdam ei Vung, live kong khahte khempeuh pen share na bawlsak pah ong maw? Live ka khahte khempeuh na bawlsak inla, tuate ka YouTube na zong inla subscribe na bawlsak o. Bang hang hiam cih leh hih Facebook a pen hong kilakkhiatsak pahpah ding. Lungdam ei lawm Sawmpi nong gen. Ei Kawlgam ah te pen Tuiphum teng kikhen, AG kikhen, Seven Day kikhen, cih banga i buai mahmah hang upna bulpi conservative a kici tak ciangin ah, conservative upna Mangkang gamte ah conservative tak ci hong cih tak ciangin ah, aw, ken numei le pasal bek om thei ing, numei le pasal bek a omkhop a lupkhop ciang ta nei thei hi. Tua pen Pasian in ah en i mit ah i muh zenzen lo hangin ah Pasian in ah tua dan ding mah hong bawl a kipat cil hi cih pen i upna hi maw? Pu Kima in ah Muslim ten numei le numei kiteng, pasal le pasal kiteng, numei le pasal, pasal numei a kibawl cihte hua mahmah ci ve aw ci. Tua pen a hua hi loin amau a that ahi ve. Iran khawng, Afghanistan khawng, Saudi Arabia khawng, tua ciangin ah, Iraq, Syria, tuate Muslim gam, Yemen pan kipan Muslim gam a tamzaw, Malaysia khawng bel tawm phadawh maw, amau democracy tawh kithuah pian ahih ciangin amau i upna tuate pen tidan ahi ve. Tidan a piak ciangin a thukhen zum hi loin ah amau i a pianpih a laizom, a sanggam, a nu le a pa, tuate mah in a that ngiat ahi ve. Tua pen lutuamte i upna maw? Tua bek tham lo, numeite pen sang a kah lo ding, inn pusuak lo ding, inn sungah om ding, cih amau i upna. Lungdam ei. Hai, Khai dam maw, YouTube pen Muan Thang mah maw, Muan Thang tawh na zong unla, Muan Thang ah subscribe na bawl leu cin video tampi tak om maw. Hi leng YouTube pen hia computer ka hih ciang lemzel lo ahih ciangin tu sung teng pen kigin nang hun nei lo. Hia live khah khitte lum pahpah nuam gim lua ka hih ciangin. Tua mana Facebook ah kong hih ziauziau hi la. Tuni a ngen teng khempeuh in ah, no i channel khempeuh ah na share sak unla. Ka YouTube ah a lut nai lote na lut unla, subscribe a bawl nai lo teng in ah na bawlsak unla. Tu kum sung in ah, 10,000 ciang i ngah theih nang in ah, no teng mah zong mapang leu cin, ei zong i tha nuam semsem ding cih tuang theisak ing. Tua ciang khangno, kum 14 pan a tungsiah, dot nop ahi zongin ah, holim nop ahi zongin ah, na neih uh leh, mapang khawm ding, khangnote pen mailam a ding a i gam sung i minam hong lamto ding a ciah khangnote a hi thei zahzah in ah mimal a zong la in khak ding. Dotna na neihte zong a om leh hong khak ding. Te IT siamna mu le zong sem khawm ding. Kawlpaute zong sem ding, Mangpaute zong sem ding. Tua pen ka lunggulh mahmah maw. A diakdiak US le Aussie khawng gamte pen Mangpau a tamzaw bek nuamsa ta ahih ciangin amau kisap pen a nih a i siampiak kul ta. Tua hi na, lutuamte vai bel he. Ei mi zong a suaksuak om ta mawk hi na, khasiat huai mahmah maw. Tua pen i theih ding. Ei mi a suak ka cih ciangin ah, gamdang ah inn na sem a pai in ah a suak zong om ta. I lai Tedim kam ahi zongin ah, Khalkha kam ahi zongin ah, Khamtung a om te i pau ci ding hiam tawh, amau i lutuamte i Lai Siangtho bang kiletkhiat ding pen bel, kiletkhiat khah ding pen bel lauhuai mahmah hi ci. Lungdam ei Singtawng, nang ka YouTube na en maw? Hei, na dotna teu tun. Hi Hiah nong gelh uh a le khat le nih ka lup ma deuh in ah hun dawng hi ngei maw. Lungdam Singtawng. Tu in ah nitak nai 9 le a lang hi in ah, kei lup hun hi in ah, ahi zongin ah, tawmkhat minute 15 tang om lai ni in ah. Tua sungin ah dotnate hiah neu luai banang sim sawm ning ei. Dotna ang gelh vo leh. Ei, Tungpi dam maw, lungdam ei, live a nong et. Dam maw, Nenem? Ei Zomi khangnote mailamah bangci khantoh theih ding cih kilunggulh mahmah ei. Lungdam ei, Kim Tuang, koi pan na na omna ang gelh inla, nang kum bangzah pha, bang sem, koi om na hiam cih. Lungdam ei, Lunnu. Khawl diau. Nong lai a teu tawm a sim pak hi ngei maw. Tampi a nei cia koi pen sim ding cih phone pana hong kikhel bulbul zel in ah. US pan tampi om ka lai ah. Thugenna YouTube a en tampi tak pen khangno bekbek hi in ah. Kum 35 tungsiah pen tawm mahmah in ah, tua pen zong lamdang sa mahmah ka hi. Kum 35 tungsiahte na thupi sa khol lo hiam? Tua mah bangin a en khempeuh in ah na share sak un la, tuni gen teng. Sorry. A patna tung kik zel. Aw, Malaysia pan maw Kim, lungdam ei, 26. Malaysia na tun a sawt hia? Tua dena dotna khat kua leng dong hiah. Kim Tuang, hello. Aw, Kem. Sian Kem, lungdam ei. Amaute lutuam kiciaptehna nambat 76 nong gen diam? Sia. Lungdam ei, hih bang thu na kan manin a lungdam peuhmah ei maw. Mi tampi in a theih nang hi in ah, a tamzaw in ah, tua pen lutuamte ei Asia lam le hua Middle East lama kikhen in ah, ei Asia lama ten ah tua pen Arabic a sin uh hanga theih kim lo ahih cianga Arabic a a khiatna pen Arabic in ken zong sim thei keng in ah, a hangin ah bang hiam cih leh ei a dan le Topa Jesu cih dan amau in the name of Allah, hehpihna le itna tawh a kidim Pasian cih pen a min a sapta ngan nambat a zang uh ahi ve Muslim ten. A hang tua pen ei Indonesia khawng, Pakistan khawng, India khawng, Afghanistan khawng, Malaysia khawng, Philippines khawng, hih lama om Muslim ten tua nambat zang in ah, hua Middle East lama Muslim ten amau Arabic lai mah tawh deihtaka gelh uh maw. Ei a le Pa, Ta, Kha Siangtho min i cih dan mah banga amau hehpihna le banga hehpihna le dikna tawh kidim Pasian Allah ci a saptang uh tua nambat zang cih hi a tom in a maw, lungdam ei. Kawlgam pan hong en na om uh a le khangno, IT uk, khangno a vei, khangno le naupang a vei na om uh a le ei, ka thugenna pongman a ngai thei, tua ciangin a IT zong a uk, tua ciangin a mi a deihsak na om uh a le hoihtaka kiho ding. Group khat, tua kei group sung panin a tattat a tua mah phuan lai ding maw. Hi in ah, i mite khantoh thei nang, US a om hi ta le, Europe om hi ta le, Malaysia lam om hi ta le, Aussie lam, tua ciang India le Kawlgam lam a omte. tuate pilna, tua ciang siamna bangci ngah thei ding, thuthuk bangci ngaihsun thei ding, amau i nuntakna bangci ong mian thei ding cih pen, siamna nei tuamtuamte ahi zong, mipilte ahi zong, mi ong miante ahi zong, i holimpih theih ding cih bang gel nuam ih manin ah tua pen ka mimal ah a lunglut mahmah ten ah Messenger tong khak un cih tua ong thum nuam ing ei. Dotna khat sim leuleu ni. Sorry, kei a pen tawm zek a zel in ah computer tawh kup kaih ciang ah. Tu kha rapture vai na muh ziang gen dih o, Sia Mun Thang. Lungdam ei, Sia Khai. Rapture pen Lai Siangtho thuk taka tel lote a buai. Tua ahih manin ah rapture tawh buai kul lo hi. Bang hang hiam cih leh Pa le Tapa le Pa, Ta le Kha Siangtho nangawn in thei lo, vantunga Pa bekin thei cih Jesu kammal ah kilang mahmah ahih manin ah rapture tawh a buai khempeuhte pen Lai Siangtho a tel lo, thuk taka a kan lo, a tel lote vive hi. Buaitak ngiat lo, mi lungsim linglawngsak dinga kamsang a kinneih mi tampi takte i gen hi. Kamsang i cih pen Buddha bata sungah zong om, Muslim sungah zong om, tuate Pasian um lo a, hiah mailam thu a gen thei mi tam ci taka tam i om in ah zaza piang cih bang om lo. Tua ahih manin ah kamsanna cih khawng tawh buaite pen Lai Siangtho hoih taka a sim lo le a tel lote. Mi kiangah thu ngetsak o ci-a, a thu ngetsak ding khawng deih a a taitaite pen Pasian a um lo teng, a tel lo teng hi zaw hi. Pasian i muan taktak le kamsangte thu ngetsak cih khawng pen a kilunggulh ding hi lo. Vantung le leitung na khempeuh a bawl Pasian, nang Pasian ahih nak le amah tawh kiho thei hi teh. Tua ahih manin ah mi puaisa kisam zenzen lo hi. Tua bangah na tai lai tengin ah Pasian a um lo na hi cih pen na kitel ding tua. Lungdam ei, Singtawng. Sia naungek kha bangzah vanleng tuang thei hia le? Tua pen a vanleng khat le khat kibang nawn kei in ah, ahi hang tu lianin a thei nawn kei veng in, nidang pen kha mah vanleng i cih pen amau upadi neina khat le khat in ah, pawlkhatte pen lau phadiak, vanleng tungah si leh pen huih kham kei in ahih leh amau vanlengte in thuak ding ahi ve. Tua manin ah vanlengte pen khat le khat kibang lo. Thai Airline, Singapore Airline, Aussie Airline te company te khat le khat amau sikan khat le khat kibang lo maw. Ahi zongin ah, standard pi ah koi pen kizang hiam cih pen a gam ah zong kisai in cin ah, kei bang pen tua lian pen thei lian kei ngei maw, Dimpi, sorry mahmah ing. In ah vanlengte dong ziau leng thei in cei tua maw. Lungdam ei, Thangtan. Charlie Kirk hangin US le gam tuamtuamte ah transformation a piang tak zo tam? Transformation pen mi khat tungah a pian le zong a piang khin hi. 100 tungah a pian le zong piang khin hi. Evangelist 1000 i nei zong tua zah a US gam sung linglawngsak zo pen om lo ahi ve. Nung in ah US a Congress a lian pen pa in ah thu gen in ah, kum 100 sungah tua banga US gam sung ong lumlet, ong linglawngsak pen mimal khat om nai lo hi ci. Thu ngaihsutna, suahtakna hangtaka thu i gen theih nang, thau le khut le hiamte zang lo a hangtaka thu a gen theihna America gamah i gen ding ahi ci-a a ding ngam, tua tawh tapidaw upna tawh a ding ngam, ngaihsutna kibang lo evangelist te ni khat zong, nai khat zong a pai ngam lohna tikatu lianpi khempeuh le college lianpi khempeuh ah a pai pen hih pa bang mi om lo. Tua manin ah hih pa pen a sih dinga vaihawm pen tampi tak pha ding hi ci ahi. Tu-in ah en leuteh tikatu lian khempeuh, khuapi lian khempeuh ah hih zah a khanlawhna om cih that, cih bek tham lo. Memorial bawlna, phawkna bawlna, biakinnte ahihna khempeuh mi dim zihziah. Crusade bawl a sum piak kul se lo a man a mi pen a teng a teng a kaikhawm ziahziah, tua pen transformation kipatna nam khat ahi ve. Sia zani thu hong ngen kei si cia he. Nitak sim pen gim pian maw, lungdam ei. Tua banga online ah nong en ding ua le YouTube ah na en vo, YouTube ah nidang ciang pong ngan gen ding maw. Subscribe na bawlsak uh maw, lungdam ei. Nuai u. Hello, Sia Charlie Kirk a thatpa death penalty confirm dingin na um hiam? Lungdam ei, Nuai u. Utah i cih pen America pine khat le khat upadi kibang lo in pawlkhatte a sih dan om lo. Tua khitteh pawlkhatte pen thukhenten suaktasak pahpah, thukhente pen liberal te i cianga. Tua nunga Ukraine numei a kithah nu bang pen 14 vei bang thong kia in a sawt kei un suaktasak pahpah lel uh e. Obama i a koih thukhen mangte bang pen tua ci phadiak ahi ve. In tua hih Charlie Kirk a thatpa pen bel ahih leh a taktak pen amah bek hi lo, mi tampi tak kipawl dinga a ki-um aw in kikan, kan hak mahmah ding hi ci hi. Amah sih dan a kipia diam cih pen thukhente tawh kisai. Thukhente in thuman a khen ding maw, thuman a khen lo ding. Thuman a khen leh tua Utah pine pen tapidaw Mormonte tamna hi in a, thukhente zong a diakdiak Mormon upna nei ahih kei leh tapidaw hi hamtang ding. Tua khit ciangin ah thukhenna ah hangsan taka khen ngam ding maw, khen ngam lo ding. Tu laitaka Sydney pa i Charlie Kirk i Sydney te i genna pen nam sagih hi in a, tua nam sagihte sung panin ah nam thum pen sih dan tawh kipia thei lo ci a amau a ten ahi ve. A upadi a chuphauhna maw. Tua i cianga mi tampi in pen bel Utah ahih manin ah, Utah pine ahih manin ah thuman tak le hangsan takin khen ngam ding hi ci um uh in ah, sih dan pen ngah ding hi ci um maw. Ahi hanga sih dan kipiak taktak cianga pen thu sau mahmah, buai mahmah zel uh in ah. Tua manin ah thukhen mang khat bek hi lo in ah, amau a process kici tua om lai maw. Tua hi in ah, ahi pa lian a sih zong pen mi gilo mahmah hi manin ah mi tampi nuam in cin ahi hang. Hih upna hong piankhiatna pen a lauhuai penpen ahi ve. Tua pen mi tampi in thei lo. Tua upna hong piankhiatna pen US ah upna nampi nih om in ah, right le left hi in ah. Left te sung panin ah the leftist a kicite phoih khat om lai in ah, tua ten pen US sum buaisak zo mahmah hi ve. Thukhen mang khempeuh, tikatu sia khempeuh, high school a sia, za ah 70 bang tuate in uk ahih cianga. Tua mana tikatu khawng a Pasian thu gen cih than a Lai Siangtho le thunget khuan om lo e US maw. Lamdang na sau hiam ah. Tua manin ah hih pa sih ding sangin ah a buaihuai zaw pen tua upna pen khang tampi hong khauh pai mahmah ahih manin ah US bek hi lo hiah, Aussie khawng kibuai mahmah. Tun ko Aussie ah New South Wales pine a lian mahmah om in ah. Tua takah sangah, high school sangah US te a tawh kipawl a bang hih sawm hiam cih leh, numeite women ci lo ding, pasalte boy ci lo ding, numeite girl ci lo ding cih pen tu in ah deihtaka parliament ah thu tuan mawk uh ahi ve. Tua manin ah online panin ah khangnote tawh discussion pongman i neih theih ding a kisam mahmah. Cicin, Mormonte pen tapidaw ngaihsun ding maw? Mormonte pen Pasian um, i Lai Siangtho zat kibang lo. Ei conservative upna kibang, ahi zongin ah i doctrine kibang lo. Tua manin ah evangelical te adingin ah amau pen cult khat. Bang hang hiam cih leh amau i up pen Mormon laibu hi in ah Smith i mangmuhna tua tunga um. Ahi zongin ah thu um lote adingin amau pen tapidaw state maw. Ei adingin ahi lo hang thu um lote in pen tapidaw state a mu uh. Bang hang hiam cih leh tapidaw upna zong pen lu uzi na tam mahmah uh ahih ciangin. Tuan Mung, Kawlgam vai bang ciang a dai zo tam? Lungdam ei. Tua pen Pasian bek i theih ding hi in ah. I Kawlgam pen i a ne ciat pen bang hiam cih leh, Sente gam hi, Sente gam ah en Sente i cih ziau hangin ah minam 54 om ahi ve. Tua 54 teng pen a vek a amau a tek thupi sak le a vek a gal piang ding ahi ve. Amau a vek a amau a tek ci lo in ah a gambup a gawmkhawm thei, tua sungah kihel ahih manin ah gam buaina tawng. Aussie gam pen minam 800 bang kipha ding ahi ve. Ahi hangin ah Senten ko Sente bek hi ung ci lo, India ten zong tua ci lo, Mangkangte zong tua ci lo, a omsa mivomte zong ko a bek hi ci lo. Amau minam pawite zong tua zah uangsak lo lo. Tua ahih ciangin a hoih hoih lai ve. Ei Kawlgam pen i minam neu lungsim bek sihpih ngam i hih ciangin ah tua lungsim ngaihsutna tangtoi pen i khel matengin ah i gam pen a hoih suak zo lo ding. Tua i khel nangin ah bang kisam hiam cih leh pilna le thuthuk theihna kisam. Tua pilna le thuthuk theihna pen tu laitakin ah media tawh kizang thei. Gam khat a hoihna pen i minam tek thupisakna tawh gal a piang hi a, ahi hang thuman thutak le gam in ah constitution khat nei in ah minam khat hi hang cih i pom theih matengin ah tualgal tawh a beibei a beibei ding hi mai. Tua manin ah i gam ah pen education nambat khat ahi hi. I khantoh nang, Zomite i khantoh nang pen Pasian le education. I Kawlgam zong education hi. Japan gamten Pasian um kei, khangto mahmah bang education ahi ve. Constitution khat nei ding, hoih taka bawl pha zel ding, tua khit ciangin ah education a nihna. Bang hang a constitution thupi hiam cih leh mi khempeuh upadi nuai-ah kibang ding, a lian le a neu kibang ding, kikim ding. A zawng le a hau upadi nuai-ah kibang ding. A mang a lian cih bang om lo ding, upadi in ah taya taka vaihawm theih nangin ah constitution hoih a kisam ahi. Kiteel a kisam den lo, tu laitak kiteelna tawh kibuai mahmah. Kiteel sawm, kiteel sawm in ah, ahi hang constitution pen galkapten a uk det lai tengin ah i gam hoih thei lo ding. Minam i khantoh nangin ah party kisam ci a, ei miten party hi lo. Hih tu laitak a Misi pa in ah US gambup lok kai ve, aman party nei lo. Amah mah in phuan khia ziau in ah khangnote thu ngaihsun theisak ding, thuman le thuman lo telsak ding, a khuak uh ngaihsun ta thiam ding cih ama tupna tawh tun leitung bup a lumlet zo ve leh party ahi lo pi. Minam nasem taktak ahi ve leh. I Zomite khantoh nang, i Chin Pyine khantoh nang pen party i phot lo in ah ci. Tua pen zuaupi ahi. Man ngiat lo. Party phuan lo pi in ah minam a ding bang hang na kisem thei lo. Minam a ding na i sep nop le nambat khatna education ahi. Khangnote le naupangte education kician taka a neih theih nangin ah kumpi sang bek tawh education kingah lo. Bang hang kumpite na amau deih bangbang a hei kawikawi ei cia. Tua manin ah suakta takin ah tua misipa Charlie Kirk in ah, ei, no sang pan hong kihilh tuai le hong kihilh lo thu hi teng om lai hi. Koi man zaw hiam tel un. Kinial ding hiam, koi man zaw ngaihsun un. Hong kigen khempeuh um kei un, ngaihsun un, ci-a thu gen a, hang taka kum 10 sung a sep bekbek pen tun leitung bup hizah linglawng, tua pen mi khat bek ahi ve. Kipawlna phot ding ah, ei, mi teng kaikhawm e, kipawlna phuan ni ci lo. Amah mah in ah sum nei lopi mah, laptop khat bek nei, mawtaw zong nei lo, tua tawh kipan khia hi ve. Makaite thu mang un cih hi tuan lo. Thu ngaihsun ding, thu khinkhai thei ding, man maw man lo hoih taka kan thei ding, thu kan thei ding, research bawl ding. Tuni bang mu lai ka hiam cih leh, leitung bup ah a minthang mahmah mipil tu laitaka IQ a sang pen, amah pen Korea te hi in ah, tua pa in ah Charlie Kirk a pahtawi nang gen mawk ahi ve. Tua hoh ia ka YouTube am lai mah ven tua a gen nang lak ding ka ci hi lo. Thupi sa lua kai ve ken tua pen. Bang hang hiam cih leh Charlie Kirk pen ei dan mah bang a hau lo in ah, tikatu kah ding zong pen hamsa mahmah hi ve. Tua kawmkal ah hizah a, hih ciang a ong mianna pen ei mizawngte a dingin ah lamet om lo bang i om laitakin ah, tikatu a kah zo lo kitam mahmah. Tu bang Kawlgam ah hoih taka kikah thei nawn lo. Ahi hang tua pen lan sung hi lo ahi. Lamtawp hi zenzen lo ahi. Pilna i cih pen na khuak Hiah phone sungah a tim ahi ve. Hih phone sungah pen library teng 7 a om sang a manpha zaw hi maw? Laibu teng 7 om sang manpha zaw hi maw? Nidang a mipil mahmah Aristotle te i laigelh pan kipan tuni in ah leitung mipilte laigelh pen hih sungah om ziau ahi ve. Hi in ah khangnote a ding ka vaikhak, kong vaikhak nop ah na hun mawk beisak lo ding. Tu laitakin ah sia minthang i cih mipilte thugen na ngaih leh tua pen nang a sang naupang hi pah na hi. Mipilte thugen ahi maw ka gen? Bang hang? Sang i kah teh tan 8 tan 9 khawng kah ding in ah tan 4 khawng a sin lo siate in lai hong hilh leh bang hilh ding? Tan 9 tan 10 kah in ah tan 5 a kah lo siate in ah lai hong hilh leh kua teng kah ding? Tua ahih manin ah thu ngaihsun khempeuh in ah i theih ding ah YouTube na et teh tua siate tung panin ah nang bang pilna ngah sawm na hiam? Facebook na et teh tua na Facebook ette sia panin ah pilna bang ngah na hiam? Pilna phattuamna hong pia thei lo. Tua pen hun na piak leh nang a sung. Phattuamna hong pia thei lo ngiat khempeuh pen hun piak ngiat lo ding, awlmawh lo ding. Pilna hong pia hiam, na nuntak a na dingin ah phattuamna hong pia hiam? Tua pen ngaihsun in ah i gamtat ding a deih hi. Hih khangno Charlie Kirk in ah mipil tampi takte laibu teng a man sun le zan a lumlet in ah kum khat a laibu 100 sim ahi ve. Ei bel Kawlgam a vai khawng tawh buai in ei le ei kilai in kithat lai. Bang hang hiam cih leh i laisim tawm lua, mipilte thugen ngai lo lua. Tua ahih ciangah i buaina pen bang? Ak ek lawng ngam penglam galkapte mah kibang ahi. I siat nang thei lo, i sih nang thei lo. Tua lampi a i pai lai tengin ah kikhangto lo ding hi. Nu le paten zong i tate bang laibu sim hiam? Kua thugen ngai hiam? Ei nu le paten le kua thugen ngai hiam? Cih tuni tak kong hanthot nop hi hen la. Live hangin ka nute gual zong om, pate gual zong om, lawm le gual zong om, naute gual la tam, tate gual la tam. Thupi na sak leh na group khempeuh ah na hawm sawn om. Tua mah bangin ah ka YouTube ah, YouTube min pen Muan Thang, subscribe na bawlsak na, na lut un. Bang hang hiam cih leh Facebook pen hiah Charlie Kirk kivui khin leh Facebook ah live ah tam gen nawn lo ding. Facebook pen i gim ciangin ah a dang bawl kul lo a, hiah lut ciau in ah live hong in ah tua khit teh lum nuam ka hih ciang a. Tun hih gen pen ni 20 khit ciang hong lakhia zel ding, lakhia zel ding ahih ciang a, hong kepsak nawn lo ahih ciang a, tua man a hun tam piak ding pen lemsa lo ka hih man a YouTube a hong hi. Tua ahih man a YouTube ah tuni a lut nai lo khempeuh na lut un la, i video tua lai pen na share kawikawi un la, like zong na piaksak un, tua pen i mapanna hi pah ding hi. Ana Pasian i cih pen i muh theih hi lo a, i up hi. Tua ahih manin ah hoih tak mah in ah i up ding. Tua khit ciangin ah Lai Siangtho pen a diakdiak a dang na sim kei uh zongin ah Late le Paunak, tua ciang Gospel John, tua ciang Gospel Luke, tua teng pen a dang na sim kei uh na sim kikkik le uh cin. Tua pen hong deihsak mahmah ing cih tua teng tawh thu a khup hi ni in ah hong en mimal kim Topa na omna ciat buah no kisapna tungtawn in ah hong makaih in ah thupha hong pia hen cih tawh tuni a khup hi hang. Lungdam. Topa in thupha hong pia hen uh leh.